Ju ju Commissioner sahab. Te mo to jibo bo hoda hocchonge mo pubotte. Mo pubo baluttur pora, daily daily pass oye ikkini, hono hissu uno nei. Tui age bare ja, bare jeinei jei mo hodar loi niloi tui bidire sommi. Aaj porjonto haro gorot order loi niloi dugi no pang Commissioner sahab. To mokko bathroomot do mui emne dugongoi di, hono jone complain goriyo nei. Ibe mo mokko bathroom noi. Tui age bare ja, hi hamotte ecchos sidi padagoi more, mui order dile te tui soi pebegidi. Ebatte ho idu bidire. Te ikkine do mui tolloi at mile parim o, de handshake. Mui abadatte manucholoi at no mileng, to attanottun emne poja baj nigiler, puji jar nahi hijeni. More tui ijjot marotte nahi? Mo attan puji no jai, mui gome sagonnoi doi doi ecchong, mo attanottun poja baju no nigili. More juni bojibatte no hole mui gai gai bojong. Ei segaranot do abadatte manuj boji no paron. To punonottun gobaj nigiler, tui agi ugi parapang gome punot no doj. Bana gobaj pangotte, no bujij. Mo nangan Boda Hulu, gome sunij. Ar mo nangan olode Poja Hana. Tuiyo gome dale bujinei hoda hoj. Mui Kanchanpurot guru habinei guru era bejongoi bajarot. Ar mui se guru eragan hininei mo mokkere rana baji dinei modo haji hangi. Bucchoj? Mui Kanchanpur diboccherat guru sur gorong. Ar mui se guru surunore dorinei jelo bidire borei dong. Sigunore mui upojukto sasti dong. Gome dale pidi pudai sara bojor bu moja hamor habang tarare. Moja? Boda Hulore tui moja hamor habe degoi. Tore aguni salot pele dim mui de hobor pach habi hubai. Hi? Bas, tui more habi hubai aguni salot pele di degoi. He? Sigonottun dorinei mui gaj kirati, baj kirati sigi sigi ejongor. Aaj porjonto hono jone more haba hoda dur, sulon ekkan jore pele di no paron. Ar tui hotte more habi hubai aguni salot pele di degoi. Tui parli de, de na tui parli. Sedam age nole to. Ek bugot tui hui idu pejat tolo obola uri puribegoi Kanchanpurottun, bucchoj?